Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania? Diak la ketdi kayat nga agbalin a kumarek daydiay a salwasaw. Awan met ketdi ti dakesna, ngem masdaawak la unay. Imposible ti nasao ni Verna. Ken no kagurana la unay dagiti agina. Uray siak, kagurak met ida. Ania ti naknakan ni Verna, ta kayatna nga agaba iti numero uno a kabusorna? Dayta met ngarud ti pagsiddaawak. Permi agurana kadakuada. Ita, kayatna a kaduana nga agabay ken agninang payen ni Eva? Wenno, adda planona a mangbales kadakuada? No agibales, saanna koma nga irana iti kallaysa ti kabsatna. Mayat met ti plano ni Verna. Kayatna nga alaen kas abay ni Fe. Isu a nakunak nga agninang met ti inana. Mayat met ketdi, ta agkakaarrubakami ket ngarud. Ti agkaarruba ket agsisinnarana iti tiempo ti rigat. Magustoak met ti napanunot ni Verna. Wen ngarud, maipaneknek nga uray managbasol ti maysa a tao, adda latta panagbaliwna no maikkan iti gundaway. Ket sika ti kangrunaan a nangted iti pamuspusan tapno mapagbaliwtayo ni Verna. Agyamanak kenka, bro. Epektibo ti pannakisaom iti kabsat ni Soledad. Pakaragsakak no agballigiak, ta dayta ket ngarud ti trabahok. Dakkel ti nagbaliwan ni Verna. Bro, maysakanto nga sponsor inton kallaysami ken ni Soledad, ha? Ay ket areglado a. Makapasiarak a di naoras iti sabali nga ili. Ngem, apay ngay? Gayyemko, anakek iti kasar? Awan dakesna, bro. Ket kayatko nga amin a gayyemko, addada inton kallaysak. Ala, ta ibagak kadagiti dadduma pay a kaadalanta. Hello, Tatang. Ita man pay a dakayo ti immawag. Masdaawak ngamin no apay a kayatyo nga agabay ti numero uno a kabusormo. Kagurak laeng idi ta nakulaapan ti panunotko. Ita ta nalawlawaganen ti panunotko, kayatko ti makikappia. Sika kadi daytoy kasarsaritak, Verna? Hello? Siak daytoy, Tatang. Didak kadi maibosesan? Imposible ngamin ti ibagbagam. Maymayat no makikappiatayo kadagiti kaarrubatayo, Tatang. No adda rigattayo, isuda ti kaasitgan nga umarayat. O sige, Tatang, ta ni adda pay parokiano. Bye! Apay a kasla natukawanka iti uleg? Dika met matagtagar idi ta suli. Inawagak ni Verna. Ket adda nagsiddaawak nga imbagana. Ania ti imbagana? Maymayat kano ti makikappia kadagiti kaarruba. Ta isuda kano ti umarayat no adda rigat. Adda met ketdi puntona iti dayta nga imbagana. Pagarupek pay ketdi itayen a saan a ni Verna ti kasarsaritak iti cellphone. Ay, sapay la koma a ta awan ti madi a planona. Kasla napudno met iti ibagbagana. Patiek a nakatulong diay kunada a panangipanda iti maysa nga specialist. Mabiit laeng, Fe. Agsaritata man. Ania ti ibagam? Dangrannak kadi? Saan. Dika koma agbutbuteng kaniak. Adda napateg nga ibagak. Ania kadi ti ibagam? Sakbay ti amin, dumawatak koma iti pammakawan kenka. Naglablabesak iti kallabes. Lipatem koman ti napalabas. Verna, adda kadi manen madi a planom? Kayatko ti makikappia kadakayo ken ni nanangmo. Makikappia? Dandani ngaminen ti kallaysa ni Manang Soledad. Mabalin kadi a kaduaka nga abay ken ninang met ni nanangmo. Ania? Hello, anakko. Ay, immawagka met. Kagapgapok laeng dita, a. Nagsabatkami ngamin itay ken ni Berna idiay tiendaan, Nanang. Ha? Ket pinagaramidannak kadi manen iti saan a nasayaat? Saan met. Nagkiddaw iti pammakawan. Agkakappiatayo kano, ta agabayak iti kasar ni Manang Soledad. Ken agninangkayo kano, Nanang. Ha? Agkumarikami ken ni Norma. Kasta kadi? Kasta met ti kunana, Nanang. Saan met a kasla idi a langana ti narungsot. Kasla met karnero itan a naamo. Na, pudno ngata dayta nga ipakpakitana kenka, anakko? Kasla imposible. Nagsabatkami itay ken ni Fe idiay tiendaan, Manang. Imbagak ti planok, ngem kasla saan a mamati. Ania ngay ti insungbatna kenka? Damagenna pay kano ken ni nanangna, Manang. Adda panagduaduada, ta dida pay nakita ti panagbaliwmo. Wen ngarud, Manang. Ngem inton makaawidtayo, ipakitak kadakuada a saan a siak diay agtatakaw ken ap-apira. Saan a bale, ta awagak ni Nanang. Bagaannanto ni Nana Eva tapno mamatida. Sige, Manang. Patienda no ni Nanang ti mangibaga. Hello, anak. Imbag ta immawagka. Adda ngamin kayatko a damagen kenka. Maipapan kadi ti panagbalin nga abay ni Fe ken panagninang ni Nana Eva inton kasarko, Nanang? Pudno kadi, anakko? Saan kadin a kagura ni Verna dagiti agina? Saanen, Nanang. Diak ammo no ania ti inaramid ti gayyem ni Willie. Dakkel ti nagbaliwan ni Verna. Ay, imbag man, anakko. Nasayaat ngamin daydiay a tao ken relihioso pay ni Sir Mart. Isu a binagbagaanna ni Verna, Nanang. Ah, kasta gayam. Ket awisenyo kadi met inton kasaryo? Wen, Nanang, maysa met nga sponsor. Ala, bagaanyonton da Nana Eva. Sige ngarud, anakko, ta innak bagaan ida. Bye! Umayak man ditoy balayyo, Eva. Nay, ita man pay. Napateg sa met ti gagaram. No aniaman ti saantayo a nagkikinnaawatan, lipatentayo koman, ket agkakappiatayon, ta agkakaarrubatayo met. Ay, nalakaak met ket a kasasao. Ay, ania kadi ti gagaram? Total, agkakaarrubatayo met. Maysaka koma a ninang inton kasar ni Soledad. Agkumaritanton. Agabay met ni Fe. Ay, ammo kadi ni Soledad dayta? Dayta ti kalikagumanna. Isu nga immayko indanon. Ay, ket, ala, agkumarita ngarud. Agyamanak ngarud a. Kumare kunakon, ta dita met lat papananna. Wen a, kumare. Naggapuka kadi iti balay da Eva? Wen, immannugot met nga agninang, ken agabay met ni Fe. Sabagay, agpayso met ti imbaga ni Verna nga agkakaarrubatayo. Isu a datayo ti agsisinnarangay. Wen met ketdi a. Mayat no ti agkakaarruba ket agtitinnunos. Sabagay a. Nagmadi nga agpayso ti agkaarruba nga aggingginnura. Saantayo koma met a nagiginnura no saan a gapu iti innala ni Verna a gamit ni Fe. Agpakadatan iti busta, ta agawidta idiay ilitayo. Kagiddanta kadi ni Manong Willie nga agawid idiay lugartayo, Manang? Umunatan, ta inta pay agdalus iti aglawlaw. Saan a kabaelan da Nanang a dalusan ti aglawlaw. Wen nga agpayso, Manang. Kasdiay met ni Tatang, marigatan nga agkuti gapu iti sakana. Wen ngarud a, isu nga in-chat-ko ni Willie nga umunatan nga agawid. Nasingpet a talaga ni Manong Willie. No dina insingasing ti ipapanko iti klinika ti gayyemna, mabalin a diak pay la nakaamiris. Ket ammom, gapu kadagiti nasayaat a galadna, ad-addan nga inayatko ni manongmo a Willie. Ay, nagbakasionkayo kadin ta nakaawidka, anakko? Wen, Nanang, semestral break mi ngamin. Inton panaga-enroll manen ti panagsublik idiay siudad. Immay met ket ditoy balay ni Norma. Kiniddawna diay inyawagmo a panagabaymo ken ti panagninangko. Immanugotkayo? Wen a, ta mayat met ti pannakisaritana. Pudno tay kunada a ti agkakaarruba, isuda ti rumbeng nga agtitinnulong no adda rigat. Sabagay, maymayat met laeng no agkakatunosan dagiti agkakaarruba. Hello, honey. Madanaganka kadi ta awanak pay? Kaanoka kadi a sumangpet, honey? Agkuyogkaminto ken ni Matt nga umay dita. Agmotorkaminto. Dina pay ngamin ammo ti turturongenna dita. Ne, agannadkayo a iti panagmotormo. Wen, honey, saanka a madanagan. Makasangpetkami dita a sikakaradkad. O, sige ngaruden, honey. Bye. Bye, honey. I love you. Adayo kadi ti simbaan a pakaangayan ti kasar idiay balayda? Saan met unay, bro. Igid ti kalsada ti balay da Soledad. No igid ti kalsada ti balayda, diay la ngaruden luganko ti aramatenta. Isu met laeng ti pangluganan a mapan idiay simbaan no madanon ti kasarmo. Maymayat manen, bro. Ti kunak ket agmotorak a mapan idiay simbaan. Ni laeng Soledad ti aglugan iti bridal car. Ania? Nakabadoka iti bado ti groom a nakamotor? Ania koma ngay ti dakesna? Saanko met a tinakaw ti motor. Inton bigaten ti kasar, ngem apay nga awan pay ni Willie? Wen ngarud, Tatang. Ne, adda nagsardeng a lugan dita ruar. Amangan no isu daytan. Mabiit laeng ta innak kitaen, Tatang. Nagdadakkel met a karton dagitoy. Kuna diay nagideliver a kawkawes kano dagiti abay. Adda met ngaminen kaniak ti gownko. Sige, tulonganka a mangyuneg, Manang. Masapa kano nga umay ditoy dagiti abay, ta ditoyda balay kano nga agsukat. Awagam ngarud amin ida a, ta masapada nga umay. Ditoy kano nga umay diay makeup artist. Ay, umay koma met ditoy a ni Willie. Alas 10 pay met ti kasaryo. Masapanto siguro a, Manang. Ay, nagsapaka metten a nagriing, anakko. Masapul a masapaak kano a mapan idiay balay da Verna. Ta masapa kano dagiti ag-make-up. Adda kano idiayen dagiti bado ti abay, Nanang. Ay, ket inta ngaruden a, ta diay pannaka-make-upmo. Itaak laeng nga agabay iti kasar, Nanang. Ket iti pay dandani nagbalin a kabusormo. Ngem ita, saanen, ta nakikappia met. Nasingpet met idi nakisao kaniak, Nanang. Saan a kas idi a suplada. Apay nga awanka pay la ditoy? Alangan a siak a bride ti umuna idiay simbaan. Addakamin ken ni Matt ditoy simbaan, honey. Umaykayon. Ha? Addakayon dita? Kunak nga umayka pay ditoy balay. Sorpresak met a, honey. Agur-urayen ti altar a sumaklanganta. Umaykayon. Sige ngarud, honey. Umaykamin. Bye! Apayen a matartarantaka? Intayon, ta adda kano ni Willie idiay simbaan, Nang. Alas 10 ti kasar. Idinto ta awan pay alas 9. Maymayat met laeng diay makainana met a ti bride, sakbay a mangrugi ti kasar, kumare. Sabagay, ala, intayo ngaruden, tapno saan a diay padi ti aguray kadatayo. Nakasaganatayon sa met aminen. Ay, wen, kumare. Ay na, kablaawankayo a dua. Hey, agbiag dagiti nobio ken nobia. Agyamankami unay, Ninang. Kablaawankayo. Sapay koma ta mataginayon ti ragsakyo. Maragsakanak unay, ta ita ti kallaysada, Manang. Nagkakapiatayon. Intayo aminen idiay balay. Ta mangan ken agraragsaktayo amin kas maymaysa a pamilia. Intayo amin iti balay, kakabsat, kukumare, kukumpadre. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Kappia. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Peclay, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.